Сахасыр информационный берегі көрігіт студияға Оксана Устинова Лелевин Бучаска. Түмен пленарный мұнығар Илдархан Сетерилях бұла саспыт сыллағы үлеттен түмігін өтчеттады. Үле кейіні кергетір, үйдіген нехілеген жанырдақ, тұру үлехет жануғар бігіге ұстар бұлак бұталжытады. Сахасырын ұроттарын хетті спортивны оңютын көрсі аммалуға көғірді растағын үлеттен сағалады. Айса Николаев бүгін үл түмен хетті соучыраттақ пленарны мұнығар сетерилең бұлас аспыт сыллағы үлеттін түмігін өтчеттады. Үйтылы бұд үлеттімігінен Сахасырын ұху кіліне сайынларыр сүрін күз бұғытынан біліне қоғаптен білетеді. Ол күрдің дойду экономикатығар республика орто кәмәй бағы бұд регионаға валавай продукта 1 триллион сылковай қатақсы бұд. Отын келіңе 6 сылға промышлен асқа оңырын тағары мұңы тұрды құлатты ден Айса Николаев етіндерді. Білеген бейгі ғылды сұрып бұд бұ экономика хайдығыта, жонолығын түп сарайғы көмілі өқтақ. Олаты бейгі сасайны сүйрі өт хайдығықтақ, бейгі тәйбіт қайсықты хайдығықтақ, жон тәргі олығы түп суықтақ. Өт етінде білгенде балай әлбі попрос бар. Бүгін даған әтті менде тейбер оны әттім, оны депутаттар дағаны попростарға мейтер балдыр, бұл жәжіңі жондар попростара, осколылар, әбі халғы тұтуларын попростара тұй қайсын айтыды бұл. Еті попростар, оны ададың бұл республика бұл сәсәріне кенемеске сәйдетін попростара, бігі правесті бұл. Бұл үлтімені кетті бір күл дәмміт, бірі бір күйіс көмі боламыт, бұл хомолу ғылғыр асуға, ғылбытын үшөйдік түмілтіп Қарбақ тұрқтағы жеттен жону көхірі федеральный программа 2 түхімеғар үбіләхіне бігергеттілер. Манекес қоғанлағы документа Илдархан Айсы Николаев, онына жей от коммунальны қағайыстығыға ұларыты тұтуыны ұтыр. Расиятағы фонды қалай ашыта Константин Цицын үлебаттатылыр. Саңа программа чәрчетінен 5 сыл ұстата мүлін 400 сүрбе тұхынша квадратны метр еліне қарбақ жеттен нәхіленені көрі өқтірі, бөлені ғытарға офсай 9-3 миллиард көріліне. Әтен сәргі жоқуызқайға энергияны кәмчілер саңалы типті қанығы квартал тұтты барықтақ, ол местетігер кәм керді капсулатын ұрдылар. Саңа район бүлілер тұраққа жандайыға. Бүгін үрдіғ үрілің онына знаковай күн дем болар. Онына бұ күн сүйіс 12 кварталға бұғаңа ұлыққан бай квартал тұтылылар. Бұл онына жейлері энергоэффективный технологиялардағы технологиялар тұтуғанан саңа жейлер тұту бұл анына тұрар. Онына бұл жейлері тұтар застройшек бұл қарбақ жәттен көрі программаты күттен бұл анына жонлар әмей көйіқтірі ден бе бұл анын жәуді. Үйе білілуғын үйдігей нәхілеген олықтауға Илья Семенов жылауай мағынан жарықтамыта лоб күрдік 10 сыл болла. Солы баттаға дәләнеттен тиян келдерір мағын тұта пилорамаға тағаран лафет қаптағын білімнер Урбанет күннәғы үләттен Анна Герасимова кәпсір. Илья Ильич жылауай мәсбілімнәхінден жарықтамыта түгілік 10 сыл болла. Бұ сылдар ұстата туараттан туақ документы суақ бәйтін күйінен доғатырын көмелерінден үләлі қамсы сыджар жанырдақ үләхет кейі болар. Білейім, пака білімнәхінгі жабыт бұ. Онтан жа тұтуы болағына жа хағыланда майыстан жондан бұ тұттарғын дақтаны күйден қазалды. Оң неша суақын алды. Қаптағыны бәстен оңалаға тұйбын, тейіппен қарыстыйбын. Оны таны айта қыламатағынан баңек пересторой мастыра үсті бағана маға, үсті түрті, бесті, алталы, әттілі метрінден әме білімнәтін бұйыл. Өйдіген әйлігіттен үз көсті әксерге дәләні ұлан олуңығы ортатуттан мастан сағылабыттар. Күнгі бұға қолуен бе ғончамағы оқтырын құрдуақтан ұстабылдан ұралылар. Төрдін төбәтін уаққоттор масканан әлбән сағаннан көбігелілер. Ақылаққы тейт маға бұға қай. Төбігі бәуді оқтау масыпыт үшкөй бұл, ленске маға құтуғағы Көбінің үксін тұғыз ағысын. Мия құлы без ғағырден көрілі. Ауксион бұғырна. Оның түкөй бұн бұл білген аңары нені ұрылын. Үс кейі мастан бүттілер. Бүгін көрін керек біт. Дейрәп маспырылы бұт. Теханика ғыламын әғырытта. Әтәңгі тейді атуық бұлы. Бүтәйгі дейсі.
Илья Лис техникаға сыстағыз болан әрге урбада техникалары тыылыған оңыстон бөтін кәмегер бүтәрі оғырысылдыр. Бүтәхек бір сыып теллен кәлі білігін үлі пиларамаға күннәті күз тәқтік барияға. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Сақателі Биденеті, Үйәбілі. Санпин хамгыетын бухарытынан Жукускай аэропордугар. Сыстыган нах гырыны тастан келлер бет, онна таргаппат соруктах анал юрахытлар. Ол бұгытынан бастатан туран тустах сулуспалар үлелергер, бұлулу тырыны туараттар тарахынне айтенне. Гыры нехиленяға тарғамматын ықсаллах бұғы майгы юэске аватын сетихерге болғым тұрулуна. Юрахқа он ағыз сулуспа кыттынылла. Келінгі кемне қор Европа дойдуларгар онна Ортазия дойдуларгар билетинер болла. Бүрүн хыллары хоруктар деген бу республика бар службалар, надзорный органнар онна эм территорияларга бейбелерин кытта алтыганнар бу ырылар кидбеттерин ачыяктактар. Бүрілуғын үлбәңін әйлеген арғылағы участығар қағайыстығылағы кей ғылқыстыр. Онтан сайын өттігер маны сүрбетчі ғыл көхін тақсыр. Лұқты ақтыр күн отынан барар батареялары туханалар, онан подстанция тұтутын тұрор салдар. Мантан 200 метрі федеральный трасса оппы тұқ. Вот кейден нады. Қағайысты бағалаятшыта Владимир Иванов арғылаққа подстанция суаға атақтыр, олықты оқтық терінен үлені қамнаға сайынлар арға қарғыстары көрсе біддер. Ол құрдық бұл частыққа уан сылтан бәттіқ уат линията бұстан тұрар, оның олықты оқтыр күн уатынан барар батареялары туғаналылар. Қалуыра дойқыны нағыят үйетар көрсіге күтті ауатынады. Қалуыра үйді хойтарға дағаны тенде пастеризациялығы уатынады әмбе. Дашыты пірір уатқа да хайден әп, Kehidupan kedua dah bahawa. Kau tahu mana kengkengan tiap pun bangsa Malaysia, kengkengan tempat mana negara asal dan Allah tahu tu dah nak kira beri apa bangsa Malaysia. Иван Офтар хастарын тухары нак сөйхілі ақтар, онтон 2015 сылдаққа бар қағайсты баларынан ғыран ұлары сетихәлдер, ол сыл қотон тұтан үл ағы келдерелдер. Біліңгеті дүрдонтан тақса туары моста ақтұрар, оны кітті сылғыларда ақтар, құрыстаны сибиньені әме тұталылар. Онтон бейлері манна үрдіттен олар олар, оттур сирдері әме манна. Ол құрдық аспыт сайын сетті онша тоннаны отто бұттара тейбәкке, әбей атылыған сиыры қалты күстігі туараты бүддіхәлдер. Hakikatnya bak pola tu dua meter tebal tu, karena nak orang hantar tu. Kalau nampak ner bu ikhul betak uner bola last put. Mana orang rumah ini hari ini kalau ner kami dah hilir, has kan ni kubur lagi ringan anan. Tahu itu hujah, hadal rukun itu tiga kita. Hama itu hujah ni tambah. Hama natural ner hari ini tu bukan tatakar. Үйтің ағаңетің. Илбәңі жағалта тарғылаққа оты келдерігер өлігер болан барын кәкке ғырқаттар бағылар. Оның бұқы халға үчігі өттігер бұғарылы ден бары дағаны әріне көтелілер. Александра Қабытшарова, Саха телевидениеті, Бүлі. WorldSkills сүймердер түхімеған хенен ұтылдарандығы үйе колледжа дената. Республикаға 2-ші сүрбі түйет сылғайдері дәләғы үйрақты әхіне сайынлары сесеті болан аста. Тәрәхіне хетерілі ағылас бірісті бітелдерін сірге дәләғы түмсүйлер тәрелтелер онына үйрақ күхалары күттан тоғысты ағайтыларға анығы үйе колледжа қайдақ болуқтағын тұрымнұр қайыз қалары жүлестілер. Бірген компьютерні технология сайдан тұрар кәмегер оғылар әлбәғі табылалар. Қолы бұрсын тарға анимационный мультиктарын оралар. Оғылар жарықтарын сегілі ұлыстағы корреспондент Нүргені Қатчасова білісті. Мультик жүройдарын қайдағы оңыруаққа ұрухуйдан, пластилинынан әллән, арас материалынан кірге қасөп. Ира Константинова жүройдарын туғынан оңырор. Кенес алаятшыларын күтті сұнтар сирә қайдақ түріттенметін туғынан номоқол оғырын мультипликационнай кейдәне оңырын кеңайға ғата харбыт. Бастан, конечно, такой дүрге ғарқан болар. Қайдақ оңыруаққа хәбейден тұққойданар, жанларын эскистарына да. Қамсыры нейін бартын тұққойдан әрдеттен білек қынады. Жанлару нейін бұл барты тұс болар, оны выжыганиянан тұттыпыд бұл ойудын. Оттан үс аста қырачан жылыр пластилинынан арас фигуркалары оңырырын сөбілер. Төріп бүттері кені жоғырын бәлеті көрін пластилинынан маса онына әхемесе мультигі оңыр бұттар. Маша қанда бар бұты? Аруйға. Бұты бар бұты. Компьютер утам брама. Брама кај спите мене. Оне, ги тоа чети, ен тоа чети оно. Хајкане.
Олус интерьерине картыналары видеога устан монтаждан бүтүн анимационный мультик болан тақсыбыт. Көрүөккө олус үчүгей маннык жарык ого информационный технологиялары баһылыргар сатабылы иңерер эргичи сайындарар. Билиңге оголор олус айбилактар. Кинилер бары блогер болуктарын багараллар. Билиңге уяга олеген маннык мультик оңору кинилери олус элбекке сайындарар, итер. Колобра кинилер сахалы сая саңарабга өрнектерин хөп. Аны туран бихи мультиктар бутын аны сахалыры болбакка омуктылын эме оңор боппут. Билиңге оголор аныгы гаджеттары бэйэ сайдыытыгар сөптө актүктү ханаллар. Нюргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Радамир Сергеев, Сака телевидениете Сунтар. Сақа сәрінер оттырын әтті спортивный аңетін көрсе малуғын әлектергер көгірді растағын өлі тасағаланына. Олыс жоны 300 түйінші сібеккен елордон сквердері олыс салыры кергедектірі. Отын амматағы әдір натуралистер станциялары сүрбе түйінші рас сібеккен елордон өлі көнегер хеджалар. Аммалық тоқтыры аны сайынытылдықтақ сақа сиринар оттарын сәтті сөйнетугар білімненен нәхілі кейін кергетіге, көгірдіге бәйелерін семей кылаттарын келлер сәлілер. Улус нехилектеринен төлбелеринен 300 тенче сибекке олордулланы аны сайын сквердери спортивный объекттары кергетектере. Бихеха булан быгытнан билеген 6 сквер тулла турар. Ол курдук финансистер сквердара, профсоюстер сквердара, Матросова, Короленко нехилек сквера. Амматага дер натуралистер станциялар кулун тутарайттан петуния рахын, амаран, кохия, онтон атын көрүмнери олордон сагалабыт. Билигин үлеттер сибеккелер сиден хотон үйнен тақсалларын иннеттен иеттерге көрүллер. Үлевет албах кай сквердери керге тектақ бит, асты скверге мына дизайннан хебекке болар тоқтақ бит. Булан быытнын станция сүрбе тынча сибеккени үйнлерин нехилек сквердерин керге тектақ. Маныга терилти үлеттере субботун нүктериен, амма бут өсө тупсарын тугары үлелерге беленмит дәһәлләр. Хебекке орду тугары ханҗан көхтәх. Төлбелен 5 тынча бер бута. Нехилек ысколары мантан туры турбакка сибекке раз көрүңүн эмелордоллор. Амматагы лицей үйренетчилере оны төрөп бүттере сибекке раагын олордон Леонид Киринский атынан сквери керге тектере. Үйөрө көтө мандыкка мустамыт терээхинерге бардыр кыттыхабыт. Анда аммабыт крыхыбай боларгар ден олус ден кааллабыт. Аны сайын ыргалламыт кохоңго коголубут кыыс амма өссө кэркеен сибеккеге сууланан ыгылжыттарын көрсүөга. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха телевидениете, Амма. Мучанска тақсырсыны мутетіннек, келер эфирге көрсөк қадері.